Kɛ naŋ raar gua̱thni diaal in tekɛ thi̱n. Täämɛ ci duɔ̱ɔ̱r kulɛ ben mi la ɣa̱ŋ kɛ ni kɔn kä South Sudan tekɛ rɛ thɛɛl te yɛ tuɔɔn täämɛ ti latdɛ ɛn tha̱a̱ŋ ti nöödɛ ɛn wuɔ̱l. Ti thit täm pi̱i̱th guey in guɛy ɛn ɛ kä rɛydiɛn jɔw mi lueŋ kɛ cä kɛ jiw. Kä lärɛ kä kɔn nɛɛn ɛ kɛn te ri pa̱ny ɛ go̱o̱rä mi ba kä guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö go̱o̱rä ɣöö bɛ wi̱c jan ka̱p piny banɛ muk la idhiɛ cɔn in den ɛ gaat kɔn jiök gaŋ rɔɔdun ilɛl ɛŋu. Banɛ wee ci kuäär dee in mi ni pay ben cɛ ko̱r lo̱k. Kɛ ɣöö kɛ ruaacni tin kɔn ti la ba bä la̱r kɔn kä Facebook jɔwdiɛn wanɛ mi tɛkɛ ti yualɛ Ja̱a̱ŋ elders kiɛ Ja̱a̱ŋ council ta̱a̱ la nyuur thi̱n. Ti canɛ nɛn kä Facebook gɔmɛ yiëë wee wee nyuur guäthdiɛn ba kä gäär lat puɔmnɛ kiɛn diaal thilɛ mɛ jakä ɣä raar ɛ kɛn ba kum ba cuɔl lia̱ŋ ɛ nɛ mɛ yɔ̱r thi̱n. Bikɛ bä raar kɛ mɔ ca lär ɛ kɛn ɔ. Mi wä kɛ wä ben ba nɛɛkiɛn bɛ la̱th kä ca̱c banɛ nyuur banɛ ter kɔn kuɛɛr buɔ̱ɔ̱r liɛpnɛ ɣöö ɛn South Sudan mɛ ya bɛ la̱t ɛ kuäär dee inä kɛ ɣöö ɛn kuäär dee inä. Ɛ jɛn ram mi la naŋ gara̱a̱r ciaŋ täämɛ mɛ yɛ bɛ la̱t ɛ ɣöö bi ɣɔw te mal thilɛ ko̱r mi nyɔak ɛ nen kä South Sudan ɛ kä te ŋut di. Mi luni ɣöö mi wëë wä la thuɔ̱k ɛ puc ɛ ruac ɛn ca la̱t ɛ tha̱a̱ŋ ti nööt Dɛŋ Wuɔl ɛn ɣöö bi ɣɔw thil ko̱r kä Junub. Tha̱a̱ŋ ti nööt ba woc. Ci ni̱n bia dhiee ciɛ bɛ te thi̱n ruac inan mɛ cɛ gara̱a̱r ɛ nyɔk kɛ yor piny. Ɛ ko̱r tɛ̈r kɛ kɛ Junub mɛ jɛn wädɛ nhiam ni nan canɛ dee wä thiɔw mal ci mal ben. Mi luni ɣöö ba woc läätdɛ ko̱n ëë wa nööŋ ni jɛ nööŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ ko̱r bɛ tɛr kɛnɛ nɛɛkɛ ni te thi̱n. Mɛ cɛ bɛ la̱r na täämɛ Junub Thudan tɛkɛ mal ci na bi nyieny. Kä dee kulɛ näk kɛ nööŋ di. Kä dee in te wanɛ mɔ yɛ thuɔ̱ɔ̱th thilɛ dee ma thi̱n in te di. Ɛ dee kɛ li̱w in ci ŋot ɛ jɛn dee ba kulɛ bɛ tuɔɔk cärä kɛ min ci jɔth thil. Cɛ tuɔɔk kä wä la yɛl wee dee cɛ mɛ dan lɛp kɛ dhɔr in ca cɔl i̱ man kiɛn in te di. Muɔc kɛ ni dee rɛ ni kuɔ dee yɛ dan ɛn dee South Sudan ni ɛn ɛ mi te thi̱n ca tɛŋ ɛ White Army ɛ wee lik thilɛ mi te thi̱n. Cärɛ mɛ yɛ kɔc la̱t yɛ cäŋ i̱ ciɛ politik ɣän ɛ ruac ɛ thi̱n ɛn ɣöö ɛn Jubɛ kɛn liw ɛ mäni thujun mäni bolith kɛ nɛy diaal ëë ca yiɛn cäŋ yiɛn kɛ ni ji̱ kɛ ŋua̱l ɛ raan. Ba ji̱ ka̱m raar thawali duundu naŋ ko̱r thilɛ mɛ läti. Yi thiec yiɛn ni kɛ diaal wëë po̱th la tɛ ram mi ca na ram mi ci raan nääm a luaak la tɛ di. Wec kä Junub thilɛ yɔ̱ŋ kɔŋ mi pär ɔ cuël tharɛ a kä kɛ ŋa̱a̱t diaal ɛn kɛ nɛn ɛ tɔ ci jiɛɛn ci te kä Libya tɔ. Ŋuɛ̈ni la jäl ɛ duäŋ duäŋ rɛy kaal kä Jubɛ kɛn diaal thɔɔ ŋuɛ̈t mi jäl. Kön wec yɛ wee dup la tɛmɛ cam kɛ thi̱n yɛ wee köt täŋ ɛ nɛmɛ kuany ŋɛc kɛ kuany teerɛ piny thilɛ. Nɛy ti mi thi̱n kɛ nɛy ti ma yi nin. Ram a yi moc kɛ 1000 jini mɛ ko̱r rɔ ki̱th pul ma dämäth la bur guɛ̈ɛ̈k ni tin kɔn can bi moth kɛ yom bi buut kɛ ji̱. Min a thaap a ram a cä yɛn a guey piɛ dil guey ga ram a leŋu yɛ lat ɛn tëëdi. Min luni ɣöö kɛ kui̱ ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö kɔn banɛ bi te nyuurä mi banɛ ter kɔn yiath buɔ̱ɔ̱r banɛ muɔrol in ka̱m nɛ gaat kɔn. Jiönɛ kɛ yɛn gaŋ rɔɔdun canɛ bi päl ɛmɔ ci wec te mal ɔ kɔn tɔ lär kɛ wanɛ mɔ tɔ. Kɛ tin la ka̱p kɛ ni wi̱c an piny kɔn ko̱r ni ɛn jɛn wä raar ɔ. Cärɛ min cia yɛ liŋ ɛn ɣöö rɛy Nathɛr tɛkɛ ko̱rä ɛn in ti da̱ŋ rɛw ti. Kä ca kuany kä jɛn te wec kɛ mal waay bi ko̱r te thi̱n kä Nathɛr kä jɛn kuäär dee inä. Ɛn nɔmɔ ɛn nothing thilɛ mɛ te thi̱n. Mi luni ɣöö cuɔ̱nɛ bi nyuuri ci ɣɔw tekɛ mal ko̱ ɛn mal nhɔakɛ jɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kä lo̱kɛ jɛ ɛ Dɛŋka elders ɛn ɣöö dee ɣɔw tekɛ mal kä Junub. Ɛn ɣöö mi ci raan ben bɛ kɔn bɛ no̱o̱ŋ thurä malä bɛ banɛ nyuur banɛ nyin kɔn cua̱r raar guɛcnɛ jɛ ca mal no̱o̱ŋ. Anɛ dil guey kä mi yi wee guiy tɛm pi̱i̱th dee jɔw mi biɛ jiɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r thilɛ wä mal mi te thi̱n kä Junub Sudan. Tha̱a̱ŋ ti nööt Dɛŋ kä tin kɔn ɛ latdɛ dee kɛ gɔw mi latdɛ kɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Duundɛ ɣöö käl mɔ ëë ca gɔ̱a̱r piny ɛ kɛn ɛn ɣöö kɛ Nuäärä. Kɛn i̱ rin cɔal i̱ Nuäärä ba kuäär jiɛ kɛ mer kɛnɛ riɛm. Ɛmɛ te thi̱n cärä kɛ mi yɛr kɛn te di. Tha̱a̱ŋ ti nööt Dɛŋ Wuɔl tin diaal in kɔn in latdɛ kɛ latdɛ kɛ kɛ thokɛ cikɛ cup lɔcdɛ rɛy ɛmi. Ŋot dɛ kɛ mi ka̱p kɛ ni wi̱c an piny ɣöö banɛ kulɛ nyuur banɛ wec ɣɔw te mal cärä kɛ mëë ca wec ɣɔw te mal ɛ mal ëëdan ëë naŋ kɛ Gat Macar ka yɛ täm pi̱i̱th ni ɛn cäŋ ëë naŋ kɛ ni jɛ rɛy ŋot dɛ mi tɛɛ ɣööŋä. Ko̱kɛn rɛ̈ɛ̈k diaal in kɔn te thar kaal tɛkɛ gua̱th ti ŋi̱eec kɛ naath thi̱n ni dan ko̱ mëëdan ëë ci naath wä rɛy i̱ ɣɔw te mal wiɛ tekɛ luth. Gua̱th diaal ëë kɔn la wä containment area ni tëë kɔn tëë ŋi̱eec kɛ naath thi̱n la wä ma cɛ rɛk cuɔyɛ tuunɛ mi da̱kä kä ni wani wiɛ ben kɛ ben wiɛ ŋua̱a̱ŋ wiɛ wä mäni mɛ cop kɛ beth ni tëë te ɣac ɣöö thi̱n dua̱ckɛ kɛ mac. Rathɛl in ba bɛ la̱r yɛ yɛn ji̱ ciënda kiɛ yɛn gaat diaal la guɔ̱rä kä Nuɔ̱ɔ̱r mal mɛ gɔaa ɛ jɛn ɣöö Santino Dɛŋ mɛ ca kuanyɛ kä läri rathɛl. Ca bakɛ jiäkɛ. Niɛn tin kɔn in latdɛ rathɛl in kɔn in latdɛ cakɛ go̱o̱r, cakɛ go̱o̱r, cakɛ go̱o̱r ɛ government kiɛ cakɛ go̱o̱r ɛ Ja̱a̱ŋ elders. Ɛn ɣöö derɛ lat kä Ja̱a̱ŋ ɛ thilkɛ mëë ka̱c na dɔɔr ɛ jiäkɛ ni kɔn raar. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ca go̱o̱r ruac nan ruac mi jiääk ca wäk lɔc nath. Ruac nan latdɛ ɛn Santino. Jɛn mëë wakɔ raar wakɔ jiɛn ni Nuɔ̱ɔ̱ri raar ruac nan ɛn ɣöö dee lat ɛn ɣöö kɛn Ja̱a̱ŋ thilkɛ mɛ ca lät ɛ kɛn lät ni kɔn thi̱n ca go̱o̱r. Cakɛ yɛn ni guey nɛɛnɛ ciarkɛ jɛ kɛn mi luni ɣöö ba rɔ dhɔm thi̱n ba wä jiök kedä. Ya Santino, bay tɛn. Jamɛ ci luel wan. Piɛ wi̱i̱dɛ ba gat raar ni lueth lueth ba kä nyɔk käm raar kä bɛ tɛn nɛy ti nyɔk kɛ nööŋ. Ɛnɔmɔ. Nyieth ɛn te ti pa̱ny ɛn nɛn a jɛ käp rɔɔdɛ kä cuɔ̱ŋɛ, jɛn ɣöö ca bakɛ tɛ ta̱a̱mɛ cɛ bä nyieth kɛ jɛn dhɔman ɛmɛn te di. Jɛn ɛ la̱t ɛ yɛn ɣöö la gɔaa ni ɣöö dee ben kɛ run waŋ mëë lɔaar kɛ ɣöö dee go̱o̱r ɛn ɣöö banɛ kɛ bä la̱t kɛɛl ɛn ti̱ti̱. Mi luni ɣöö kuanɛ ɣɔn ɛ määth kɛ ɣöö cärɛ mi gɔw kä kɛ tëkdan. Ɛn ɣöö kɔn ɛ kɔn ca ɣäŋ mi ci raan ben banɛ yo̱o̱ duth kɔɔr ɛ kɔn diaal ɛ kɔn ɛ no̱o̱ŋ ɛ ni mal. Cɛ no̱o̱ŋ ni mal i̱ yɛ ram mi a kuany. Ɛ Salva Kiir Mayardit kuanyɛ jɛ kɛ ridhɔn cɛ pär kɛ kueny baaŋ. Kuanyɛ ni ram mi ŋäcɛ ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ temi bɛ bä la̱t. Bɛ contribute rɛy ko̱r in min kua Nuäärä kua kä destroy kɛ jɛ kä Jinub Sudan. Ti̱ti̱ kɛ kɛn in kɔn in nhɔk ɛn ɣöö dee ciër kɔn in pek ɣɔ kɛ jɛn pek dhɔaar in cualɛ Jubɛ. Rɛw däm in dɔ̱diɛn kä wala yɛl wieedɛ kuäär wala yɛl wieedɛ jɛn ɛn pek in täämɛ. Cɛ jiɛɛn ɛn te ti pa̱ny ɛ go̱o̱r ɛmɛ derɛ te ni yi̱th buɔɔk jɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö tɛ tartibat ti lɛɛlɛ ci mobilization kä caap kiɛ kɛ mapathin ka mädiɛn kɛ caap cɛ bä kään cɛ rɔ liŋ. Ɣöö tɛkɛ riet i̱ buɔ̱m buɔ̱m la̱t kɛ di̱t naath kɛnɛ go̱o̱kiɛn ɛ wanɛ mi kɛ ciaŋ köör in te kä wala yɛl wieedɛ. Mi luni ɣöö cɛ bɛ guic cärɛ mi cɛ wäk ɛn la̱t in derɛ la̱t cɛ jiɛɛn cɛ wä ni ɛn thɔ̱ŋɔ cɛ mëëdan mi ba na ŋi̱i̱c thi̱n cɛ wä lɛp kɛ man kiɛɛr. Ala ɣöö kɛn i̱ tëë kɔn tëë cɔal ɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋnä go̱rkɛ kɛ ɣöö ba kä na dhɔmu bi ka diɛ yɛl guumi. Mi luni ɣöö kul gua̱a̱th ɛ naŋ kä thi̱n ɛ ci ɣöö bi lɛ ŋot kɛ mi ba kä cɔl ɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ba kä jakä dëëcnä South Sudan ti ba la̱t ni min wäk rɛy wec. Bikɛ lät kɛ garaar ɛnɔmɔ ko ca kä wec. Ca kä woc kä ɣöö mi wä kɛ wä ciɛŋ ala caap kiɛ la wä go̱o̱c jäm ni yiëk ɛ ta̱a̱ mëë tekɛ mëëdan ba kä luee di̱t nath tin kɔn yɛ ta̱a̱ mi ruac Gatdɛŋ thi̱n ɛn täädi ɛn ɣöö ci ma ca käl cikɛ dee gɔw rɛy dhɔaar kɛ diet ɔ kɛl ɔ bi lɛ ruac kiɛ go̱o̱k bi lɛ ruac gua̱thni tin kɔ̱kiɛn kä kɔn ti ya̱a̱ tin kɔ̱kiɛn ɔ. Ca guic ca wi̱c yɛn bi luäŋ ɛ cuɔ̱p ba kä mal moc muk laay. Kua kä lɛ jiɔ yɛ ŋi̱eeckɛ kɛ ɣöö banɛ nadham min tekɛ Salva Kiir Mayardit banɛ guɔ̱ɔ̱r. Banɛ wäkɛ luaacɛ kɛl min luni ɣöö täämɛ ca kä woc rɛy ŋuɔ̱tnɛ tin tekɛ thi̱n ti la ŋuɔ̱t naath tëë dee rɔ cɔl kɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋni. Go̱o̱rkɛ ɣöö dee kä naŋ kä mɛ cɔal ɛ tɛɛr thuɔ̱k. Ciɛ ta̱a̱ min tekɛ kä min nyieny kä kɛ naath kä South Sudan täämɛ dee government cärɛ mi tɛɛrɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ lärɛ ni thuɔ̱k rɛy wec ɛn wanɔ täädi. Ɣöö tɛkɛ nɛy ti lo̱kɛ kä lo̱kɛ mal ëëdan ëë ca lat kɛ 2018 ëë go̱o̱rkɛ dee ciɛŋ dee lät rɛy wec ɛn wanɔ. Min luni ɣöö nɔmɔ a jiɛn in ci governor wala ɛl wecdɛ cɛ jiɛɛn cɛ wä thi̱n cɛ naath cɛ kɛ jak kɛ kuɛ kɛ wä kuɛ kɛ go̱o̱r bɛ kɛ wä lep mɛɛdanä bɛ kɛ la̱th rɛy bi ram a go̱o̱r dee yɔ bɛ yo̱o̱ wä ɛn wani kä bɛ kɛ yo̱o̱ nadham kɛ bɛ tɛ garaar kɛ kɛ kul gua̱a̱ŋ go̱o̱r ɛ bɛ kɛ naŋ thi̱n bɛ kɛ yo̱o̱ naŋ thi̱n. Kua kä naŋ Lɔw, kua kä naŋ Bor, kua kä naŋ wanidiɛn, kua kä naŋ weth a go̱o̱r kɛ kɛ South Sudan ba kä naŋ thi̱n ba kä yo̱o̱ naŋ thi̱n. Ɛnɔmɔ jɛn in wäk kä wala ɛl wecdɛ nɔ. Kɛ ɣöö tɛkɛ jiöth ti gɔw ti bäk cärä kɛ min cia yɛ liŋ ci go̱o̱r kiɛ kuäär cieŋ kiɛ raat ŋuɔ̱tnä kɛ cia nath ɛ Gatdɛŋ ruac thi̱n. Ɛ ruac mi bum. Täämɛ kɛ nɛy tin kɔn in go̱o̱r kɛ ɣöö bi dhɔr ɛmɔ bɛ tekɛ riɛk ca kä nööŋ raar mäni ruacnä tëë la lar kɛ Gat Nhial mëëdan. Ɛn ɣöö ɛn ruac ɛmɔnä ca lat ɛ mɛ ca lat ɛ Gäräŋ mi tuɔɔr ɣɔaa derɛ gɔaa ɛn ɣöö dee yɛ loc cië mëë la luɔc kɛ ruac ɛ gua̱n ɛ Matip mëëdan. Mi luni ɣöö nɔmɔ dee yɛ kulɛ lueec yɛn ka diaal in la guɔ̱ɔ̱rä kä Nuäär mal mi gɔaa. Ti diaal la ka ŋuɔ̱t Matip mëë lätdɛ kä Jinub cɛ ti gɔw la ti ya puɔth ni jɛ Nuäärä. Ti ci ciek kɛ lär ti lär kɛ dhubat kɔn te rɛydan te ti pa̱nyɛ mɛ ti. Mi luni ɣöö ram mi wä tɛ kath kath mi gaak, mi ruac in ca lat. Ŋa̱c jɛn ɣöö bɛ pɛn ŋuääkdɛ cɛ bi go̱r nɛy diaal bɛ go̱r yɛ ram ɔ to̱l gara̱a̱r min ca lat. Ɛ Gäräŋ mi tuɔɔr ɣaawä kiɛ Gatdɛŋ in ruac ɛn täämɛ. Mi nööŋɛ jiöth tin kɔn raar nööŋɛ kä raar kɛ ɣöö ji̱ ram mi ba ji̱ mɛr bi ɛ nhɔn ɣöö luuc yi ruac inan in ca lat wanɛ mɔ ni mɔ. Ɛ kɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ cuɔrɛ ŋäcni ɣöö gɔaa jiäkɛ. Cuɔrɛ kɛ compare mëë ca la̱t ɛ Gatnhial kɛnɛ ti cia nyɔk kɛ lätni ti. Gatnhial lät rɛy cuŋni ti ŋuan ɛn ti ca puɔth rɛydiɛn kä yɛ ti gɔw la̱t kä Junub ɛn Paulino ti cia dee bɛ nyɔk kɛ guur yɛn gaat tɔ bia jiɛɛn tɔ ko̱ thilɛ mɛ gɔaa mi cia la̱t kä Junub. Kɛ ɣöö Gatnhial mɛ tɛ thi̱n ɛ nɛy bi tiw cɛ rɔ dee nyɔr kɛ nyɔr dämɔ cɛ nyɔn rɔɔdɛ mɔ kɛ ɣöö nɛy cɛ dee naŋ raar thuk tiecnɛ kɔn diaal tekɛ thi̱n ti kämɛ raan buɔ̱m. Mɛ bɛ guiy nɛ dhɔriɛn. Kä kɛrɛ wä la̱r yɛn gaat dhɔaar a tëë kɔn dee tia̱a̱ŋ wani ci dhɔran da̱k kɛ tetdun yɛn nɛy ni tia̱a̱ thi̱n ɛn te di. Duundɛ ɣöö ŋa̱c jɛ cia yɛ bi liŋ yɛ mëë ca tëë diaal ëë kɔn yakä wär ɛn täämɛ ja̱lɛ kɛ Facebook. Ala ɣöö göörä jɛn ɣöö dee ruac ca la̱r ɛ Gatdɛŋ dee yɛ loc. Kɛ ɣöö la luɔc kɛ ruac Gatdɛŋ ëë wal ɛ Matip. Gɔaa wanɛ. Kä cär ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ bi lot. Yɛn nɛy diaal ɛn kɔn in tin tɔ̱ŋ dee nyɔk kɛ nup kä yɛ kä Wilayat Wihda, yɛn rɛ kɛ ta̱a̱m yɛ ɛn ɛn täämɛ. Kä Wilayat Wihda cär ɛmɛ yɛ thil IO ma thi̱n, IO jɛn ɛ thi̱n. Cɛ tuɔɔk ɛ run mëëdan ëë tuɔɔk kɛn ɛ ko̱r kɛ 2013 ɛ rɛ cieŋ nan cuɔ yɛ däk kɛn liw yo̱ dhal ni mɛ jäl thi̱n mi cɔal ɛ IO. Nɛ kɛ White Army dee yuɔ caap kɛ diaal ruɔl UNMISS. Cuɛ thil ram jäl ɛ kath kath baaŋ wä ji̱ kɛɛn rɔ rol. Cuɔ kɛ ben ɛmɛ cɔal ɛ Luɔ̱ny Luɔ̱ny 1. Cuɔ män ɛmɛ ca Luɔ̱ny Luɔ̱ny 2 cuɔ yɛ bɛ puɔm. Wä ma̱a̱c jɔ̱ɔ̱r ca män ɛ luay ɛ kɛn rɛy ruɔ̱p ɛ wanɛ mɔ. Yio̱w mëëdan ɛ yi wee kä Bentiu wee kɛ cop thi̱n kɛ thaak kɛl wee kä Bentiu wee liw. Mä cärkɛ mëëdan cuɔrɛ ŋäcni ɣöö yɛ thil kä Bentiu ŋotdɛ mä tɛth thi̱n in te di pa̱nyɛ naath ɛ nyuur ɛ wanɔ. Duundɛ ɣöö cia yɛ bi liŋ Bentiu ŋa̱c ɛ ta̱a̱ min te thi̱n min pen jɛ ɣöö bɛ te ko̱r kiɛ bɛ te di ŋuan i̱ tuɔɔk thi̱n kɛ pi̱ kɛ ɣöö thilɛ mathapɛ mä di̱t jäl kɛ thaak ten mɛ derɛ kään i̱ pi̱ jek. Thaak ten jäli kä rɛy pi̱i̱ni cikɛ jäl guäth mi kueer. Mi wee jäli kueer te diɛn bɛ jɔl ɔ däk yɛ ɣän 3 bɛ thuɔ̱k. Bi gua̱a̱th tekɛ thaak ten bi ɛ jäl ɛ gua̱a̱th mi te pi̱. Ɛ jɛn kɛ kui̱ ɛmɔ bia jɛ ŋa̱cni kɛ ta̱a̱dɛ ɛn ɣöö yɛn dhɔran thilɛ jɛn pi̱ kiɛ thilɛ jɛn kueer. Ciɛ ɣöö ci ɣac ɣöö cɛ thil thil. Duundiɛn la luɔ̱p kɛ jɛ kɛn bikɛ te thi̱n amäth yio̱w min yio̱w wee kac kɛ nhial ɛ wanɛ biakä nɛn ɛ ɣöö kɛn ɛ thi̱n. Nɛy diaal ëë kɔn mëë yɛ biɛt ɛn wa wän täämɛ ɛn thɔŋ ɛmɛ nɛn ɛn rɔ thɛɛl government kɛ kɛn tin kɔn ɛ wäk raar. Min pen ko̱r kɛ Wilayat Wihda ciɛ thil ɣac ɣöö ɛ thil kuëër kiɛ gua̱a̱th mi gɔaa mi dee na wä nyuur thi̱n kɛ ɣöö dee ko̱r dee tɛɛr thi̱n. Mi wa jɛ wä lat ɛ kɛn ciɛ mi kɛn thil ɣɔw mal kɛ Wilayat Wihda ca control ɛ government kɛɛliw. Bia mac ɛ nyɔk kɛ li̱eŋ kɛ ni̱n tɔ bi tɔ gɔɔydɛ ɣöö kɛ rɔ thɛɛl kiɛn kɔn ɛ lat kɛ ba kä moc ta̱mpi̱th ɛ kɛn. Mi cakɛ moc ta̱mpi̱th bɛ ŋot kɛ mi jiäkä jɛn ɛ kɛ gɔɔydɛ. Thilɛ mi bi na̱n kɛ kä bɛ nuɛɛn ɛn gua̱th ti ciek kɛn tɔ. Ɛ nɔmɔ ɛ mi wäk kɛ Wilayat Wihda cärä kɛ. Ci government kiɛ governor Wilayat Wihda cɛ mëëdan cɛ lɛp ɛn täämɛ cɛ rɔ jak kä läth ɛ gaat tin ca ruacdɛ liŋ yɛ ta̱a̱ mëë tekɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋni. Cɛ wee ba kä moc nadhamu bi ka dee mɛ bi lät rɛy wec ɛn wanɔ. Yuɔ tha̱a̱ŋ gua̱th ni tin kɔ̱kiɛn ɣän ɛmɛ yɛ la̱t yɛ cäŋ ɛn ɣöö Wilayat Wihda tɛkɛ gua̱th ti ji̱ thil go̱o̱c jämni ta̱a̱ thi̱n ɛn täämɛ ca ji̱ kɛ moc nadham ni mëë. Guic yɛ kuecnɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn mal kä wur mi yual i̱ Salva Kiir Mayardit ɛ guut ɛ jɛn ɛ wanidiɛn. Nɛ mëë ci Simon Gatwec Dual ɛ wä ja̱l rɛy wec ɛn wanɛ mɔ cɛ gua̱th diaal tëë te IO thi̱n. Dhɔr mɛ yual i̱ bil kä Jikäny mëë ya wee wanɛ moc tanzim thi̱n macɛ mac ji̱n thal min thät. Mac in thät kɛ naath. Mac in thät kɛ naath, in thät kɛ naath, in min thal kɛ nɛ ŋɔa la mi ɣɔw wa wäär wa in ɛn kä Unity. I̱ go̱o̱c jämni diaal ɛ thi̱n ɛ wanɔ wakɔ yo̱ jakä tëë kɔn tëë liɛŋ kɛ ruac ɣa̱c ɣöö kɛn wakɔ yo̱ jakä. Ca bakɛ nyieth ɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Run kɛ run waŋ bɛ nhɔk bɛ ben kä yɛ kɛ run waŋ run. Ɛnɔmɔ kɛ kɛn ti nhɔk ɛn ɣöö dee bɛ la̱r yɛ min dɔ̱diɛn in göörɛ ɣöö dee bɛ nyɔk kɛ rem ni kɔn dee ra ciaŋ gan kɔn ta̱a̱ kä mɛ yual i̱ Greece ti ca yiɛn thi̱n. Nɛy tëë kac kui̱ tëë jiɛc kɛ li̱w. Na yɛ tɔ. Gaat ɛ tɔ kɛ kä gaat tin ca jiɛc cia jiääk kä South Sudan. Tëë cɛ wi̱c jiɛn gäi tëë ja̱l kɛ ɣɔw car. Nɛy tin la kac kui̱ tin jiɛc kä Toroblus. Kiɛ nɛy tin jiɛc kä diɛɛdɛ tha̱a̱ŋkiɛn yɛ wä cuɔp kä Greece ɛn wanɛ mi. Ɛn ɛ te gaat ti ŋuan i̱ a käp ɛ ŋuan ɔ. Nɛy tɔ mëëdan tha̱a̱ŋkiɛn naŋ kɛ li̱bi̱n pua̱thkɛ kɛ kɛ buɔ̱m cäŋ ram ɛ kɛ wä go̱r bä. Ba jakä kua jɛ target in guɛt cia jiääk ɛn wanɔ. Bɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ jiɛɛn tɔ̱ŋ tha̱a̱ŋkiɛn wäkɛ la thuak gi̱n ɛ yan a gɛr wäkɛ wä cop kui̱. Wa la̱th nɛn kɛ luaac yan kɛ kɛ. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ti diaal la la̱rkɛ kɛ ɣöö ciaari yun na yɛn nɛy ti yiäk kɛ tɔ yiäk kɔn nɛy diaal dee kɔn yɛr kɛ mëë la la̱tdä jɛn ɣöö yɛn nɛy diaal in kɔn yi Kuoth yɛn naŋ raar. Naŋ a yɛ kɛ ri̱thɔn kɛ ɣöö bɛ tet ti gɔw ti bia wä lät kä nɛ kɔn. Mi luni ɣöö gua̱a̱k in thiääk kɛ yɛ yiɛk ɛ jɛn Yurop ɛmɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th in te min te luäk thi̱n kiɛ UN. Ɛ jɛn gua̱a̱th in la tɛth thi̱n ɛ jɛn pek Yurop ɔ yɛn gaat diaal in kɔn in tia̱a̱ŋ wanɔ. Derɛ gɔaa ɣän ɣöö derɛ rɔ kuec naath. Ti dee ba lakä dee lɛp kɛ kui̱ gan kɔn tin ca yiɛn kɛ ɣöö thilɛ dueer ti ca dui̱r ɛ kɛn. Jiɛc ni kɛn bar kɛ rɔ rɔ̱diɛn kɛ lia̱a̱ kä South Sudan. Mëë cikɛ wä cop ɛn wani mëë ca kä wä la̱th luaak täämɛ. Kɛ yɛn nɛy tin kɔn in tia̱a̱ raar kɛ tin bia ba lakä diɛn thop cärä kɛ min ci ruac ben kä kɛn te ri pa̱nyɛ kɛn gaat ɛ tɔ. Jiök kɛ kɔn ɛ kɛn i̱ cuuc kɛ cärä kɛ min ɛ kɛn i̱ la ɛn ɣöö bi wä ruac kɛ naath. Kul kualɛ wä jur riɛmdu kualɛ lɛ wä jur. Ba yio̱w naŋ ni gi̱thath bi wä ruac kɛ ji̱ kɛ nɛɛkun kɛ däk yɛk ni da̱a̱n dhieec mi wuɔ̱th thuɔ̱ɔ̱p ba i̱ nyɔk ɛ loc luaak guäth in ti duel yieen thi̱n. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö yɛn nɛɛkɔ tin kɔn cärä kɛ mëë cä nɛn cia rɔ thɛɛl kɔc naŋ kɛ yam a dha̱raat cia ɛ kɔc lɛl ya kɔc kac raar wucäärä. Ala ɣöö wiaa riɛk in jiäk gaat kɔn kä South Sudan wiaa ɛ kaw nhial. Ɛmän riɛk riɛk ɛmɔ te gaat kɔn thi̱n kä Greece ɔ bɛ gɔaa ɛn ɣöö bia ɛ kaw nhial bä. Yan nɛy diaal in ten wanɛ mɔ bia kä jak kä la̱r kä lär. Kä mä thilɛ yɛn mä wëë yɛ bi Nuäär community bi na ruac kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ba yɛ muc kɛ kuut mɛ gua̱a̱th mä kɔatkɛ mɛ yar jiɛn nɛ bädäk nɛ wäl. Dee kɛ jiɛn dee ba lak kɛ wä lɛp kɛ kuum mɛ wec in te dhɔr ɛn wanɛ mɔ. Dee jiö nɛ kɔ tɔ̱tɔ̱ mëë jiɛc kɛ jiɛc kɛ ko̱r barkɛ ni rɔɔdiɛn. Ɣöö ɛn piny mɛ tɛ gua̱a̱th mɛ ɣööŋ mɛ dee raan wä kään thi̱n. Di̱t ji̱ riɛŋ thi̱n. Kɔn yɛn wä wëë kɛ kɛ ŋuan ɛmɔ wä mɛ jiääk ja̱l inan in jäl kɛ kɛ. Ciɛ ja̱l mɛ dee jäl ram te riɛk, jäl ram te riɛk. Jiɛn a diɛn kä Thudan. A can bikɛ wä Mithir. Jiɛn a diɛn kä Mithir. A can bikɛ wä Libya. La la wa thap a dɔ̱ŋ. Kuɛ bɛ yɛn jiɛn a diɛn kä Thudan go̱ tɛ thara mɛ ja̱l kɛ ɣän ni̱n bärɔw thil ɣɔw pi̱t i̱ math kɛ thil ɣɔw kuän mɛ cam kɛ jäl naan rɛy räm läkä. Gua̱n lɛ wä cui̱r kɛ rɛw bi lɛ wä tɛɛth dee duɔ̱p ŋuan a bi li̱w. A can bikɛ cop kɛ Libya. Jiɛn a diɛn kä Libya ɛn ɣöö ba kiir in di̱i̱t inan ŋo̱o̱ ka yɛ diɛn kui̱. Ɛ thap ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö mɛ yɛ tuɔl biɛ riath tin jäl kɛ kɛ bikɛ lɛ yak bikɛ muaak kɛ mi mi di̱i̱t cɛ bath rɛy nath ɛ wanɔ. Kä ŋot dee mi ruac kɔ thi̱n ŋɔn diëëthkiɛn ca ɣɔk kä luäŋ ɛ cuɔp lɛɛr kɛ ɣöö naath tekɛ rɛy riɛkä.